Amajambo nawe wenyine ubwawe uri kurumviriza ubwo ati kabisa uno mwana, nubwo ubona ko menga ni muto, ariko afise amajambo akomeye. Uravye n'intambara turimo mino minsi y'indirimbo ziguma zitera amaswata, uriko uraraba rero ino ndirimbo, novuga ko ari indirimbo iriko irakigwa neza. Ni indirimbo ubona ko abantu benshi bakomanza bavuga ati wow. Uno mutipe rero Adric Akim, abantu benshi, hari abantu benshi bacibaza ko ari umunyarwanda. Yacu warakoze, watanze ikigo cy'ubuvuzi, ukivuganisha n'ishengero, ubyita inshuti ya bose. Simo. Babwe. Ko mbona ukokoye? Hey. Uhafashe? Yampaye isukari. Yego. Ewe. Sa. Kumbi biriko biraba muri ca kigo c'ubuvuzi kama inshuti ya bose. Yego. Ntavyo wamenye? Kimwe caho igitega. None. Nukuri kuzima nkamenya namba. Erega uzoga ivyakenye ikigo inshuti ya bose. Yego. Basigaye bagira sauna na massage Wiki. bakoresheje za mashini karuhariwe Oya. ziriye zikura ubucafu mu mubiri bumwe butera ibivyimba n'izindi ndwara. Yego. Izo mashini zifise ubushobozi bwo gusukura mu mubiri, Barira. bigatuma imitsi zibuka, amaraso agatembera neza. Hewe. Sa. Ca kigo Hey. kigeze hiyo? Urakibuza. Ariko yemwe, nk'ibyo usanga bizimba. Mbewe, urakomeye. Inshuti ya bose gikorera mu ntara ya Gitega, komine Gitega, umusozi Rutegama, haruguru y'isoko y'inka. Bakure kuri 69 199 247 canke kuri 79 766 951. Kaze namwe mugacemwo. Abakene, Yesu ni inshuti ya bose, mu bikorwa byiwe byose. Nuko bakunze bamera ko Tip 257, munyemere no munsi twinjire neza na neza muri analyse y'indirimbo twe turindiranye igishika, indirimbo twe tumaze imyaka, iminsi myinshi, nako si imyaka, ni igihe kirekire twe tumaze igihe kirekire turindiriye indirimbo y'umuririmbyi Hadrick Akim, indirimbo ubona neza ko yari yitezwe n'abantu benshi, indirimbo uri kuraraba yari indirimbo yamaze kuba yosaza igisagara. Kandi tumaze kuyumva agace gatoyi, ni indirimbo uri kurumviriza ifite amajambo akomeye y'urukundo. Ni indirimbo kandi uri kuraraba uno muhungu yitonze kabisa, arandika amajambo y'inkoramutima, amajambo nawe wenyine ubwawe uri kurumviriza ubwo ati kabisa uno mwana, nubwo ubona ko menga ni muto, ariko afise amajambo akomeye y'urukundo kabisa. Ni indirimbo ubona ko yakiriwe neza ku rubuga rwa YouTube, aho imaze kurabwa n'abantu barenga 18,000 mu masaha 8. Navuga ko atari bibi cyane ku muririmbyi Adric Hakim, nubwo tumumenyereye akubita amariri amavyuzi menshi cyane ku munsi, ariko uriko urabiraba, uravye n'intambara turimo mino minsi y'indirimbo ziguma zitera amaswata, uriko uraraba rero ino ndirimbo, novuga ko ari indirimbo iriko irakigwa neza. Ati kubera iki? Ni indirimbo ubona ko yarose ama commentaire menshi, aho byagaragaye ko ubona ko neza na neza abantu bari bayiteze. Ivyo ama commentaire ari mu kwababa 1000 mu masaha 8 yonyene. Ni indirimbo ubona ko abantu benshi bakomanza bavuga ati wow, good news, good music kabisa, wow, tubisengere, ndi uwa mbere. Abo ni abantu nyene bagenda bavuga ati muce mumpa utulink twanje. Ariko uriko uraraba, ni indirimbo ubona ko abantu bayikunze cyane, uriko urasoma ama commentaire. Uno mutipe rero Adric Akim, abantu benshi, hari abantu benshi bacibaza ko ari umunyarwanda, bakekekeranya ko ari umurundi, ariko n'umwanditsi w'indirimbo nka Penkira, Royo n'izindi mwakunze cyane, ndakwibutsa ko ari umurundi. Uyu mwana ni umurundi kabisa, kandi abikora neza cyane, abantu baryoherwa cyane mu gihe yikoze mu gakorwa karirimba. Ariko abantu benshi bibaza ngo ni umunyarwanda kubera ko aba yarafashe nyene urukuta rwiwe ko rwubaka kabisa, akubaka izina kabisa, ku buryo abanyarwanda bariko barumviriza indirimbo za Adric Hakim bikanga, bo nyene bajugumira kabisa, akavuga ati uyu mwana aradukoma. Ndakwibutse ko rero ino ndirimbo ifise kabisa vibe, navuga ko ari indirimbo kabisa ije gusozera umwaka neza, navuga ko ari indirimbo umuntu ashaka kumviza ari kumwe n'uwo yikundanira. Na rya mwino minsi abantu bagiye gusohoka cyane, Abantu bagiye kuryoherwa cyane, abantu abakundanye uzosanga muri no minsi bajanishije, bambaye, baberewe, bameze neza, bariko bararyosha umunsi, bariko bararyosha ibihe kabisa, bimeze neza. Nkuko vyama rero iyo turiko turavuga indirimbo, turaza tugacishamo agace gato k'indirimbo y'umuririmbyi turiko turavuga, ukabanza ukumviriza iyo ndirimbo mbega bimeze gute. Indirimbo Tubisengere we woba wayumvise, ni indirimbo yasohotse mu bwoko bwa lyrics video, indirimbo wumva neza kabisa ko imeze neza. Reka dutegeze amatwi gato gato imisogonda mike tuyumvirize. Yeah. Okay. Yeah. Allo. Oh na na na. Adric Akim. Wumvirize ingene atangura. Yo. Yeah. Kana gapetire gafise ukungene kandika. Uno mutipa afise ukungene yandika indirimbo yiwe kabisa. Nawe ubwawe ukikanga. Arafise amajambo akomeye. Nimba afise dictionnaire, nimba akunda gusoma ibitabo, nimba bimeze gute, ibintu vyiwe je nanje birancanga kukuntu agenda yandika. Sinzi nayo ingene wumvise ino ndirimbo ya Adric Akim yataziriye ngo Tubisengere. Ni umuririmbyi Adric Akim aheruka gusohora indirimbo ari kumwe na DJ Fernando, indirimbo bataziriye Ozana. Indirimbo neza na neza nayo nyine ubona ko yakiriwe neza ku buryo mu mezi abiri gusa isa n'igombe kwize 1 million de views, isa n'igeze ku 915. Indirimbo ubona neza ko yarose ama like menshi, indirimbo kandi ubona ko amakomantere yabaye menshi. N'umuririmbyi no kubwira ko indirimbo ziwe nyinshi nta teraswata. Reka twinjire neza na neza mu bikorwa vya Adric Akim. N'umuririmbyi afise video 5 gusa ku rubuga rwiwe rwa YouTube, ariko akaba afise abamukurikirana barenga 139. N'umuririmbyi ubona kabisa ko abantu bamwakiye neza, abafana be bamwakiranye igishika cinshi, bamwereka ko kabisa bamukunze, bakunze ibikorwa vyiwe, ku buryo ubona ko ari umuririmbyi wa mbere hano mu Burundi afise indirimbo nke, ariko ari ku rwego rukomeye cyane rwo guhitinga, ari mu bantu cyane, ari mu mitwe y'abantu, abantu bamufitiye urukundo rwinshi, kuko ni umuririmbyi afise indirimbo 5 zonyene. Indirimbo yiwe yonyene, indirimbo ya mbere yiwe iri ku rubuga rwa YouTube, indirimbo yataziriye yise Love, indirimbo ubona neza ko ifise ama views angana n'191,000, ari indirimbo ya mbere, ari indirimbo ya mbere igiye ku rubuga rwa YouTube. Ariko indirimbo Penkira nayo ikaba yaragize ama views arenga 4,800,000. Indirimbo iboneka ko imaze ikiringo cy'umwaka umwe. Indirimbo Jame nayo ikaba imaze ikiringo c'amezi 6, ikaba ifise 3,600,000. Urumva neza ko uno mwana bamwakiriye neza kabisa. Ariko ndibuka ko abantu mumwibuka cyane, hari n'izindi ndirimbo yoba yararirimbye atashimye ngira gushaka ku rubuga rwiwe rwa YouTube, amwibuka akiri muto ataramenyekana, ariko amaze kumenyekana murabona ko ari umuririmbyi kabisa amaze kubikora neza cyane. Afise indirimbo igira 4 yataziriye Ozana, indirimbo imaze amezi 2 gusa, indirimbo nayo nibona ko iriko irakurabwa cyane. No muririmbyi rero ikindi kintu mbonye kuri we, ni umuririmbyi adakunda kunyoteza abafana biwe, kuko mu kiringo c'amezi 6 gusa abasohoye indirimbo ubuhombera isohoye mu kiringo c'amezi 2 gusa, akaba abonye indirimbo yataziriye Tubisengere imaze amasaha 8. Muno mwanya ndiko ndakubwira, ndakubwira aya makuru, imaze kiringo c'amasaha 8, imaze kurabwa n'abantu barenga 19,000. Mwibuke ko twatanguye ikiganiro imaze kurabwa n'abantu bashika 18,000, ariko muno mwanya nyene tukiri mu kiganiro imaze gukwiza abantu 19,000. Murabona ko ari indirimbo iri kirarabwa cyane, iri ku rwego kabisa. Nawe woyikunda, nawe woyishigikira, nawe woyigeza kure, nawe woyiha imbaraga ino ndirimbo ikagera kure, bikagaragara ko uno muririmbyi kabisa agiye gusozera umwaka n'indirimbo yatazire Tubisenge. Nayo turi mu minsi mikuru ya Noel, aho abantu benshi bagiye gusubira kuwiteka Imana bagasenga, abahora baterekwa gusenga, babandi bahora biryamira nk'intuze, bamwe bahora bataterwa n'ishengero babandi. Ariko mwino minsi usanga bagoroye ikoti, babandi uzosanga mwino minsi bamesha karato, bagize ne bose mw'ishengero utaronka naho wicara, bagiye gusenga kabisa, basozera umwaka neza bari mu biganza by'Imana. Reka ndakubwira ati tubandanye twumvirize indirimbo Tubisengere ya Adric Akim, tubandanye dushikira umurundi wacu kabisa, abandanye yubaka urukuta rwe rwa YouTube, urukuta rwiwe rwa industry yiwe kabisa, ihinguriro ryiwe rikomere ribe ryiza, ribandanye kuduhingurira ibintu bimeze neza, ibintu bituryohera, ibintu bitwigisha, ibintu bituvura. Erega indirimbo, mbega mwari muzi ko indirimbo nziza burya ari umuti? Indirimbo nziza n'umuti, kuko ushobora kuyumviriza nawe ukagarukana akantu, akabaraga, ukagarukana imbaraga kabisa, mu gihe usanga wari wihebuye, ugasubira kumva kwihebura kwawe byaheze, ugasubira kumva utuje mu mutima kabisa, kubera ko wumvirije akaririmbo kari mu bihe nawe bisa n'ibyo urimwo. Narya Adric Akim cakubwira ati tubisengere ibihe bibi, tubisengere n'ibihe byiza, ga tubisengere bikomeze kuba byiza. None si uko nyene, ariko we ariko yivugira iby'urukundo, none hari ibindi kabisa. Reka ndakubwira ati mba ndagukunda cyane, wahisemo gukora subscribe kuri Miracle TV 257. Mba ndagushimira rwose wahisemo kunkurikirana, uri mu bantu benshi badukurikirana. Ndakukengurukira rwose nawe udahengeshanya gukora partage kugira ngo Miracle TV 257 uyimenyeshe n'abandi benshi baze hano tu enjoying, turyoherwe, twigishanye. Hamara ndakwibutse ko mino minsi ndiko ndabategura ikiganiro, ndiko ndabategura ikiganiro nataziri ati nanje ndi umunyempano. Hari abantu benshi bafise ingabirano bicaritse mu nzu, abandi bari mu kukivi mugabo bavyarase ingene zotera imbere. Ariko iki kiganiro ndibaza ko ari cyawe, iki kiganiro ndibaza ko kizogufasha kwamamaza ingabirano yawe, maze bikagenda neza cyane, nawe ukisanga ku rukuta rw'abandi, nawe ukisanga mu rubuga nk'abandi, ukagira gute. Natugutegura kino kiganiro rero, nzokuzana muri kino kiganiro inyigisho nyinshi z'ukungene wogenda ubikora, nzokuzana n'abagushingira intahe, eka nzogenda nakuzanira n'abanyempano bumva bashaka gukora, kugira ngo tugende twigishanya twese hamwe. Rero icyo usabwa ni ukora subscribe kuri Miracle TV 257. Ndibaza ntuzohomba, ndibaza ntuzokwicuza, ibintu bizogomba bimeze neza. Ndagukunda cyane. Yari One Boy Varas Kira from GNT Paradise KPPC. Ciao ciao, hasta la vista.